Danai Shingbui Yang lam lapran Tarung mare kaw Myen hpyen gumshan dap ni rimwoi mat ai ramma marai lahkawng hpe September shata 12 ya jahpawt bai dat ya sai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Dai ramma lahkawng hpe September shata 11 ya shana maga hkying 6 aten daram hta Tarung hka mahkrai hku lai wa ai aten rimwoi mat ai re hte, rim hkrum ai yan gaw Tarung hka mahkrai makau kaw nga ai Lisaw amyu sha yan re hpe chye lu ai. Tarung hka kaw dung ai Myen hpyen gumshan dap ni gaw, ya aten lai wa lai sa mung mare masha ni hpe laja lana sawk jet ai lam ni galaw nga ai re hte, dai ramma lahkawng hpe rim adup zingri nna bai dat ya ai lam hpe ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Rim hkrum ai ma gaw, Wura Hkran kaw na Lisaw sha lahkawng, shanhte gaw dai mahkrai kaw lai yang, ya mahkrai pawt kaw Myen ni dung sai, ndaw lai wa lai sa ni hpe grai jep ai. Hpung ni yawng jep ai, lai wa lai sa grai jing jing jat jat nan jep ai nga ai. Anhte na hpung gaw, anhte shang gaw hte hten ai hpung ni, hpung ni, gaw ni mung jaw, dai majaw rim da, tina jep ai adup ai lam ni galaw ai nga ai. Anhte gaw Myen sha re nga hte ntsun e, dai rai majaw, ukchuk yi mu ni hpe shaga di, ukchuk yi mu ni hpe ama hkan tsun ai, Myen sha re n re hte n reng sa yu shangun ai, hkran na re ma ndai ni gaw, Lisaw sha ni nang shan tam ai ma ni re nga na sa tsun, ya na ama hkan nna sawt ya sai law, ya gaw le wa sai law. Danai Shingbui Yang ginra kata Myen hpyen gumshan dap ni laja lana hpyen n-gun jat shamu shamat hkawm wa ai majaw, September shata 10 ya shani Myen hpyen gumshan dap ni hte Wunpawng mungdan shanglawt hpyen hpung ni gasat gala byin wa ai lam nga ai hte, matut nna gasat gala laja wa na hpe ginra masha ni hkrit tsang nga ma ai lam na chye lu ai.